Pozdrav prijatelji, dobrodošli na kanal Recept iz srca. Danas pripremamo ukusan i hrskav čips od kukuruznog brašna na zdrav način. Idealan je kada vam se jede nešto grickavo, a želite zdraviju varijantu. Na suvom tiganju propržite oko 60 g semenki suncokreta, oko 3-4 minuta. Na srednjoj temperaturi uz stalno mešanje. Zatim dodajte 30 g susama i propržite oko još 1 minut samo da zamiriše. Zatim semenke sipamo u činiju. Pa dodajte 30 g mlevenog ili celog lana. Zatim 140 g kukuruznog brašna, 1 ravnu kašičicu soli, 40 ml maslinovo ulje i oko 140 ml vode. Sve lepo umesimo dok ne dobijemo glatku smesu. Zatim na pek papir stavljamo smesu. I zatim preko stavljamo još jedan pek papir. Razvucite smesu što tanje između 2 pek papira za pečenje, oklagijom, znači što tanje to bolje. Nakon što smo smesu preručili u pleh, pecite u prethodno zagrijanoj rerni na 175 stepeni oko 25 minuta, odnosno dok čips ne dobije zlatnu boju i postane lepo hrskav. Naš čips je gotov, veoma je ukusan i hrskav. Pišite mi u komentarima kako vam se dopao recept i obavezno probajte, pa mi javite utiske u komentarima i se vidimo u sljedećem videu.